Betusi cherita antu. Bekunsi penemu peneleba diri empu. Bekunsi cherita nyeregu peneleba siku-siku. Senyayau nyerakau. Senyayau nyerakau. Hello semua bala peninga Senayau Nyeregu Podcast. Nyadi ke sekali tu aku deka uh, ngenatai ke siti cerita ke bisi dikirum ke bala peninga kitai Senayau Nyeregu Podcast eh, ketika ngau ke nama ia Bon. Penatai asal ia ari Siaman diatu iya benung gawa ba Sibu. Nyadi ami kena bai masa aku terus uh, ngenatai ke cerita ke bisi dikirum iya ngagai kami ba Senayau Nyeregu Podcast. Jerita tu urung iya taun 2007 tauka 2008 ti enda salah aku. Jerita tu lebuh aku agi besekula, nama sekula aku nya aku enggai nyebut tang sekula aku nya ba area Sri Aman. Lebuh maya aku besekula suba, aku chukup aktif amat enggau orang besukan sampai ke aku dibai ngari ke sekula ba sukan rugby. Nyadi, ba tengan taun dua bulan lima entara taun 2007 tauka 2008 tu tadi aku bisi tepilih ngari ke sekula kami tu tadi, sukan tu tebuka ba semua sekula ba area Betong, aku enggai nyebut nama sekula nya mega. Nyadi, dipandakka cherita, berangkat meh aku enggau tim aku tu tadi ngena bas ari Sri Aman terus nuju ke sekula ba Betong nya tadi. Berangkat kami ari Sri Aman tu tadi sigi udah laun-laun kira pukul dua tengah hari. Datai ba Betong maya nya kira pukul tiga lalu ke nya meh. Datai kami din tadi mega sigi udah mayuh bas ari sekula bukai ti udah dulu datai ari kami. Nurun kami ari bas nya tadi lalu dibai cikgu kami nuju asrama laban kami nya tadi bemalam semalam ba sekula nya. Datai ba asrama nya kami terus begiga ka bilik asrama ke kusung laban kami tu tadi laun datai ari orang bukai. Tingkat satu enggau tingkat dua sigi udah penuh enggau nembiak sekula bukai ti udah dulu datai. Nyadi, tim aku tu tadi diau ba tingkat atas sekali iya nya tingkat tiga. Selain ari tim kami, bisi mega tim ari sekula bukai begulai enggau kami ba tingkat tiga maya nya. Lebuh kami ke datai ba tingkat tiga maya nya lalu muka pintu asrama. Ba dia kami meda bilik asrama nya penuh enggau pukat empelawa, net spider ku orang putih. Nya ku dalam ati aku maya nya berupai bilik asrama tu lama enda dikena orang ku ku dalam ati ku maya nya. Au. Nyau selemai nya meh bala kami ke diau ba bilik asrama nya tadi ngemas meresi ke bilik asrama nya tadi. Dipandak ke cherita nya tadi hari pen udah malam. Sepengudah kami ke nurun makai, kami bisi ninga telimat mimit ari cikgu madah ke pengawa perlawanan sukan rugby nya tadi start tumu pagi pegila. Lalu enggau asuh orang berehat sepenuh iya, asuh orang beripat berehat tumu meh kami tu tadi ya. Habis nya kami lalu mulai ke diri nuju bilik asrama nya tadi. Jam maya nya bisi dalam urung pukul 10 malam. Datai Ba bilik asrama, mata aku enggai tinduk-tinduk laban ke ninga bala dalam bilik asrama nya agi chapuh berandau. Nya meh tadi, bisi nembiak ari sekula bukai tu tadi ke berupai amat manchal, iya nesau bala kami ke bilik asrama nya mai kami keluar meda orang diting. Nya, bisi endur diting ga sekula nya neh. Laban ke kami ke paling tinggi ba dia, kami tu ulih meda orang ke baruh. Meda orang diting sebelah tisi pun kayu meh kami. Bisi nya tadi ba bangku tengah-tengah entara asrama nya meh tadi. Asrama indu tu tadi enda entu jauh ga ari asrama lelaki. Bepagar meh nya tadi tang kati sida iya ulih ngerembus kediri datai ba seberai tu tadi. Nya aku enda nemu lah. Nyadi, maya nya tadi enda mukai-mukai nembiak ke manchal ku aku nya tadi bai bala iya nundi orang ke benung diting ba baruh din. Nya meh sida iya lalu mula ke ulah sida iya ngaga nembiak siku nya tadi nyadi puchung. Bela nemu meh kita tu kan enti ba asrama tu tadi bisi katil sereta tilam lalu enggau sarung tilam ke putih nya deh. Ngena cadar nya sida iya ngulah nembiak siku iya tadi nyadi antu puchung. Nembiak nya tadi diberi sida puda. Meh mua nembiak nya tadi diikat sida iya meh tubuh nembiak nya sampai ke ujung kaki nembiak nya diikat sida iya. Tuchi-uchi lalu pendiau nembiak nya tadi diulah bala kaban iya nyadi puchung amat-amat sebaka lalu baka jerita ba TV meh nya tadi. Udah nya siap tadi kami tu tadi lalu nitihka sida pansut ke beranda laban ka meda ulah nembiak nya tadi nundi orang ke diting ba baruh din. Maya nya bisi ga geli ati ga ku meda ulah sida ke ngereja nembiak nya nyadi puchung tadi. Udah nya nembiak nya madah diri meh iya ka enggau bala tim nya tadi madah diri nurun ke baruh kin. Kami tu tadi lalu berumban meretika iya ari beranda nganti penatai ke baruh kin laban ke ka meda ulah orang ke diting tadi baka ni gaya sida iya meda nembiak ke nyadi puchung nya tadi. Pemuas kami ke nganti nembiak nya tadi datai ba baruh din tadi te enda berasai meda bala Bala ke diting ba baruh din tadi nyau besepar lari. Ni ke nyau bebelat meh ni ke nyau sabak-sabak meh nya lari tadi. Nyadi nya meh kami ke ba atas tu tadi nyau kerekiak ketawa meda ulah sida ke diting nya tadi lari. Maya kami ketawa nya tadi. Kami tu tadi puas berati ke nembiak nyadi puchung nya tadi. Kami meda iya bediri ba ujung baruh dia sekali. Kami meda iya bediri degi-degi aja. Sapa enda takut meda utai baka nya. Pemuas kami ketawa tu tadi, kami semua bisi ninga orang ngangau ba tangga ba tingkat dua. Nyau meh kami tu tadi mansang ke tangga nya tadi. Nya meh kami tu tadi meda nembiak ke digaga sida iya nyadi puchung nya tadi minta tulung minta tulung. Ngigai iya dulu ku iya laban iya pedis amat ka ka nurun ku iya laban bisi kena ikat kaki iya deh. Ba dia tadi kami lalu enda bebunyi. Kami enda bebunyi tu tadi semua tepelenga laban berunding. Iya madah iya pedis ka nurun lalu minta tulung megai iya. Kami berunding sapa ke dipeda kami ba baruh din tadi deh. Sedangkan iya bedau datai ba baruh din. Sapa ke dedegi bediri degi-degi peda kami tu tadi deh. Ba nya meh tadi aku lalu besepar meh bala kami tu tadi tama bilik asrama lalu ninduk kediri. Baka ni gaya nembiak ke minta tulung nya tadi pen aku enda nemu laban ke lalu mejam ke mata. Nya meh sampai ke diatu hal nya nyadi persoalan aku sapa meh ke peda kami ba baruh nyin maya nya. Nya aja jerita keterubah ari aku. Mayuh agi jerita ari bukai tang ila ku nulis baru. Terima kasih ari aku Mister Bon. Nyadi cerita kedua tu iya nya uhh dikirumka siku peninga Senayan Nyeregu Podcast iya ke dikangauka nama Ann asal orang Sibu. Nyadi cerita itu uhh bekisahka lema indu mati beranak. Kisah tu nyadi ba urung taun 90-an ke nya ti enda silap ba rumah panjai din utai tu nyadi. Mai nya sigi agi ngena perau jalai balak laban ke endang jauh genturung pendiau lebuh nya bedau datai jalai pemansang orang. Nyadi bisi siku indu tu sebut aja nama iya lema ukai nama sebenar. Iya tu ngembuan sakit riman leukemia stage last. Agi iya ngandung meh nya, iya bisi ditanya lutur sama ada ka muai anak iya ke dalam kandung nya tauka enggai laban risiko ne laban iya ke bisi sakit ne tadi. So nemu meh ati ne indai tu kan mesti iya ka nyelamatka anak iya. Nyadi pulai meh seduai iya laki ke rumah. Hari siti beranak iya ba rumah laban enda sempat mai ke sepital laban jauh. Nasib bisi bidan rumah panjai maya nya beranak meh tu tadi deh. Tang. Darah iya beranak nya nyu bedanau baka darah babi ke digayang. Basah magang papan. Udah tebu ngadu ke utai meresi darah nya tadi, duduk iya ba bangku, dah mandi, dah nganta, dah bebaju lawa. Pia mega iya nyau betusun ke keresa baka sida pemansai, tubang, duku, uyut enggau perengka ke bukai meh, semua ke baru magang ditepu iya dalam beg sabat iya. Alit ati deh bala meda iya. Udah tembu nya iya duduk baru iya nyebut pukul 5 lemai lagi parai aku. Ku iya. Amat pukul 5 lemai nya iya lalu nadai. Lalu disenggai orang iya nya ba ruai apa semua diintu orang. Sigi baka kitai Iban deh enti orang rabat sigi nguan bangkai. Tapi maya ke disenggai jadi mali mua iya chelum bebiru baka ke udah direndam dalam ai. Udah nya kukut iya berengkah panjai chelum. Pagi siti sebedau tawas ditumbak ke orang iya udah pulai orang nganjung iya malam nya dinga bunyi manuk ngangau ke anak iya deh ari baruh rumah nyentuk ke atap. Orang ke sigi nemu lalu tama ke bilik nadai bebunyi start iya ngachau ngeregau sida anak iya. Nyadi anak iya tu tadi diibun laki iya enggau entua iya laban tudah ke mati tu tadi nguai ke iya. So dia deh endur sida iya diau. Nyau ninting malam iya ngachau ni ke ketawa, ni ke nyabak, ni ke embekak meh nya mayuh ulah iya. Datai ke hari siti berunding sida iya ngiga manang ke ulih nabal utai nya deh. Sebut aja manang tu nama iya Aki Uban. Aki Uban tu sigi manang ti bepenemu meh munyi ke orang lalu berengkah deh Aki Uban tu ngabas nama kebuah lama tu ngachau sida serumah enggai badu-badu. Udah tembu iya ke neresa dia iya malik. Laki niang lema menama Sandum, ukai nama amat. Ko Aki Uban madah ke Sandum, Lema tu ka mai seduai anak nuan enggau iya Dum? Ko iya. Amat tak ngerenjang bulu pala tubuh Sandum ninga nya. Udah nya Sandum baka ni ku ka ngadu nya aki? Dia Aki Uban lalu madah. Seduai anak nuan nya mesti nukar nama ambi ke lema enda agi ngeruga seduai. Udah seduai betukar nama, seduai mesti lari ari menua kitai tu ambi lema enda nemu seduai agi, ku Aki Uban. Belubah meh tudah Sandom tu angguk. Malam nya mega sida iya berengkah belian duku dua iti dengkah ba mua Sandom enggau anak iya. Anak iya nya ti dikerendut seduai iya manak. Di bab puak kumbu nunga duku nya tadi. Aki Uban mai manuk ditungga ke ba mua duku tadi bisi leka berau. Ni nama ke dipantuk iya nya meh baru seduai nama baru seduai manak iya. Lalu dipantuk manuk nya peda leka berau nya tadi lalu mantuk nama Bungin enggau nama Jawai. Lalu, bejaku ba Aki Uban, udah tu nama seduai ukai Sandom enggau Selia, tang nama seduai iya nya Bungin enggau Jawai. Badu agi kita ngangauka seduai tu enggau nama ke suba. Udah tembu pengawa nukar nama nya tadi, Aki Uban, Bungin, Sandom sereta apai enggau aya iya ba dapur, Aki Uban malu siti kayu enggau baju. Nembiak baby anak nya tadi dah. Baju jawai ngulih ke bau nya. Kayu nya tadi tingkah ke ba mua pintu dapur. Tu anak nuan lema. Ambi meh iya ulih nuan. Badu agi ngeruga kami. Ku sampi iya, udah tembu nya didinga munyi ngekuk empekak ba baruh rumah sigi. Nemu aki uban nya tu lema datai ngambi anak iya. Nadai nganti lama pansut sida tu tadi keruai duduk dia magang sida iya nganti lema tu tadi ngambi anak iya. Didinga sida ari ruai bisi bunyi orang ke nyabak mula iya. Nyabak rerengai sinu munyi iya dah nya munyi orang belagu. Senandung rindu nunduk ninduk ke anak. Kira 5 minit ke nya lalu nadai agi utai bebunyi. Nyelai. Ari siti Bungin enggau Jawai mupuk ninggalka menua sida iya nya nitih jaku Aki Uban. Laban munyi ku Aki Uban, kayu ke kena sida nemalam nya kena ngelebur. ke mata lema aja ambi seduai nya bisi awak ngelari kediri tanpa pengetahuan lema ambi ke lema tu enda nemu. Datai ke sehari tu seduai manak iya nadai agi ngindik tanah menua kami nya agi lalu sida ke di rumah din nusui nadai agi lema ngachau sida iya engka nya ngasi. Nya aja cherita ari aku. Terima kasih senayau nyeregu podcast.